Selâmun aleykum, sayğılı cemaat! Çatırdağ seferi 2014 er yıllıq daima keçirilgen merasimimizge hoş keldiñiz! Dinimiz boyunca, adetlerimiz boyunca ilk evelâ duanen başlayıq. Duanı sayğılı Esat oca Bairov keçirecek, Qırım musulmanlarınıñ müftisiniñ muavini. Buyurıñ. Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas-sıratal müstakim. Sıratal-lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Ya Rabbim Allam, bu seferimizni bizim içün, halqımız içün, gençlerimiz içün hayırlı eyle. Ya Rabbim Allam, başımız, halqımızın başına kelgen bu zor künlerni Sen bizge alın aqqımıznen, güzelliknen atlatmağa ve daa güzel künlerge varmağa nasip eyle. Amin. Ya Rabbim Allam, mında toplanğan bu gençlerimizge Vatan sevgisi, din sevgisi, Allah sevgisi, Peyğamber sevgisi yüreklerine aşla ve biz bu güzel gençlernen güzel kelecekler qurmağa hepimizge nasip eyle. Amin. Ya Rabbim Allam, dualarımıznı qabul eyle, dualarımıznı geri çevirme. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim vele'd-dallin. Amin. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Sayın hocamız, bugün bu seferimizge qoşulğan insanların çoqusı yaş nesil vekilleri, bizim gençlerimiz, aynı zamanda bizim aramızda büyüklerimiz ve qartlarımız da bar. Allah razı olsun, bu müim künlerde bizlernen beraberler. Bugün bu meydanğa, bu seferge bu qadar çoq yaşlarımız kelgeni bizim birlik-beraberligimizniñ alâmetidir. Bizim ne olsa olsun küreşimiz toqtamaycağını ve biz küreşimizni devam etecegimizni, soñ noqtağa qadar alıp baracağımıznı ve maqsatlarımızğa inşallah irişecegimizniñ alâmetidir. Elbette, biz er yıl bu merasimni keçiremiz ve er yıl onıñ belli bir hususiyetleri bar. Amma bu yıl, epimiz bilgenimiz kibi, biz belli bir deñişmelerge rastkeldik. Bu deñişmeler ne qadar ağır ve mürekkep olsa da, olar iç bir vaqıt bizni yenmeycek, bizni yıqmaycaq, biz sağlam ayaq üstünde turacamız ve bu ğururlı kök bayraqnı Qırımda tikleycemiz, Çatırdağda tikleycemiz, öz küreşimizni devam etecemiz ve ğalebe qazanacamız. Biz bu topraqqa qayttıq, milletimizni ve qırımcılıqnı ğayrıdan tiklemek içün. Ve bugün bizim milliy areketimiz yaşlarğa bağlı. Bizim büyüklerimiz öz işlerini yaptılar, bizni milliy ve ana Vatanımızğa qaytardılar. Artıq bu milletniñ kelecegi bizge bağlı. Endi öz vazifemizni biz de yapmaq kerekmiz. Ve bugün Çatırdağ seferine ğururlı şekilde çıqıp sağlam qaytmamız, bunıñ eñ yahşı ve eñ doğru alâmetlerinden biridir. Kelgeniñiz içün sağ oluñız. Sizge epiñizge hayırlı Çatırdağ seferi tileyim. Şimdi ise. Milliy Meclis azası Seydamet ağa Yağyayevge sözni berem. O bizniñ bu çadırda sebeniñ rehberi ola, bizim nasıl barıp kelecegimizniñ talimatlarını berecek. Onıñ içün onı diqqatnen diñleñiz ve onıñ çıqış sözünden soñra biz yolğa çıqacaqmız. Şimdi, ürmetli vetandaşlar, biz şimdi bütün bizim gruppamıznı böldik. 15 gruppağa böldik ve er gruppnıñ rehberi qoydıq. Şimdi Asan aytqan kibi, nasıl biz keldik buraya, öyle de ketecemiz. Onıñ içün qısım coymayıp, qaç adam kelse de, o qadar aşağı tüşeyik. Şimdi grup rehberleri yolun, ketüv yolumız ilerige ketecekler, anda sizni bekleycek. Birinci gruppnıñ başı Asan. Asan artından 40 dane adam qapılıp kete ve ondan soñ ekinci rehber kete. Olar bileler, sizin Asan bar, rehberler bar, yerleriñizni alın, azır olun. Sayğılı arqadaşlar, baqıñ, biz bu tavlar, ormanlar bizim ormanlarımız. Onıñ içün muqayt olayıq, ne ağaçlar qoparayıq, ne anda otlar coqrayıq, nasıl kelsek, öyle de qaytayıq. Ve köz qulaq olayıq buña. Ondan ğayrı, bugünki kün sağlıq künü dep biz adlaştıq arqadaşlarnen, bu demek ne demek ola? Bugün sigara içkenler sigaradan vazgeçecekler. Yolda kitkende ve raatlanğanda sigara kimse içmeycek. Öyle etip, bizim milletimiz, halqımız sağ-selâmet olsun ve sağlam olsun. Alla qısmet etse, şimdi Refat ağa telefon açıp, epiñizge selâm söyledi ve epiñizni on sekizinci mayısqa meydanğa davet etti. Alla qısmet etse, epimiz on sekizinci mayda burada toplaşacamız. Endi azır oluñ, şimdi birinci grup bitken soñ ilerge ketecemiz epimiz. Bir-birimizniñ arqasından çapmayıp, nasıl tüşüñiz mesele, birinci kittim, birinci kite, yüzünci kite, yüzünci, bir-birimizni ozıp keçmeyik, qalabalıq olmayıq. Sağ oluñ, diqqatıñız içün, bir on daqqadan soñ areket etemiz, azır oluñ.